Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi makamaka tikudziwanso kuti mtsogoleri ameneyu a APM, Arthur Peter Mutharika, adali ndi msonkhano chake chokwiya kwambiri kumene kuku taonapo makamaka kumchewu, komanso taona kuti amachita choyimayima malo osiyanasiyana. So udali msonkhano wabwino kwambiri ndipo tikukhulupiriranso kuti anthu ochuluka adaukonda kwambiri. So chinanso chatipasa chidwi ndicho kuti tonse tikudziwa pamodzi kuti Arthur Peter Mutharika wakhalisa kwambiri maiko akunja uku, koma ndizokuti kukhalisa kwake maiko akunja sizokuti adaluziratu chikhalidwe chake chakuno ku Malawi. Taona kuti atangofika ku Lilongwe makamaka adatulusa chikalata chake pa tsamba la mchezo la Facebook, kuchika pambalambanda kuti makamaka kuwanyadira Malawi, komanso kungosiyapo uthenga uwiri utatu makamaka wozitamandira mwini wake. So chikalata ndi chimene chichi ndipo ndichiwerenga momveka bwino. Chikalatanso chomwe muli makamaka mfundo zothyakuka bwino. Kuti kalata imeneyi APM adalemba kuti chani dzulo atangofika ku Lilongwe? Adalemba kuti, "Ndafika ku Lilongwe, ndikupitirira ulendo wopita ku madera akumpoto. Kulandiridwa kwakukulu mwachita, monga mmene enanso ambiri adayimira mu njira muja kungopherapo mang'ombe. Kubwerera kwa utsogoleri wosimikiziridwa kwabwera, ndipo ngati munali ndi kukayikira, akuti ino ndi nthawi yoti muzike pambali ndipo muyime pambali yoyenera yambiri polumikizana ndi gulu lomwe likupambana. Monga mmene ndidanenera pa 25 Julayi ku BICC pamene ndinkapereka mapepala anga a chisankho, sindili mu mpikisano chifukwa cha phindu kapena ulemu wanga. Ndili pano kuti ndigwire ntchito limodzi ndi inu Amalawi pokapulumutsa dziko lathu. Ndi chifukwa chake ndili pa ulendo uwu wa dziko lonse kuti ndisimikizenso kudzipereka kwanga kwa inu nonse Amalawi. Ndikufuna ndikusimikizireni kuti nthawi imene ndinasiya mzanga oyendetsa limodzi, just oyendetsa naye limodzi dziko, Jane Ansah AC, ndi anzathu a mgwirizano Enoch Chihana ndi David Mbewe, komanso makina onse achipani kuyendetsa kampeni, inenso ndinali pa ntchito yokonza gulu komanso njira zomwe tizagwiritse ntchito tikangolowa mboma. Zonsezi tsopano zalowa m'malo ndipo zili zokonzeka. Pamene tikuyamba ntchito iyi yambiri, bwerani muzatilowe. Bwerani monga mmene anthu akulilongwe ndi kumchewu achitira lero kumisika ndi misonkhano yathu, mmene achitira lero kumisika ndi misonkhano yathu. Uzani ena za chiyembekezo cha chipani cha DPP chofunika kwambiri pa 16 September. Perekani voti ku utsogoleri wokhawo umene wafotokozera kale kuti umatha kuchepesa kudula kwa zinthu, kusunga malamulo ndi kuonesesa kuti zinthu zofunika monga mafuta, forex, mapasipoti zilipo. Utsogoleri umene umakwanirisa zomwe walonjeza komanso umene umakusamalirani inu moona mtima. Ndikuyembekezera kuonana nanu pa njira ya kampeni ndipo pambuyo pa chisankhochi ndikutumikirani moona mtima. Mawa ndizadusa kwa Agenda ku Mzuzu Roundabout. Kwa amene angathe, bwerani muzatilowe." Umenewo ndipo uthenga wa APM. Chabwino, utaona kuti kalata yomveka bwino kuchokeranso kwa APM atangofika ku Lilongwe. Adati, "Ayi, inetu ndithokozetu anthu makamaka akumene kuku kumchewu, munadilandira bwino." Wayankhulaponso ziwiri zitatu kusinjiraponso chikalata chomwe adapereka makamaka kumene kuja ku BICC. So nkhani ndi imeneyo. APM sizoti adayiwala chikhalidwe. Akadakhala enawa abwenzi atafika ku Lilongwe osaperekanso update, kungozisiya kuti a ntchito tagwira. Koma adati, "Ayi, ndithokoze anthu kuti kumene ndinali adandilandira m'misewu, paliponse, komanso ndithokozenso anthu aku Lilongwe kuno dzulo limene adamulandirira." Bwino bwino. So ndawerenga bwino chikalata chimenechi ndipo ningonanso makomenti awiri atatu. Mumadziwa kale kuti pamalo anthu ansanje samalepherapo. Enanso tikudziwa kuti okuda APM alipo ochulukira kwambiri. So pamenepa akulembapo kuti chiyani? Makomenti ali motere. Chabwino, comment number one from Real Kemas akuti, "The real papa, I wish you rule this country the next coming 5 years." Akuti ndikufunirani kuti mulamulirenso dziko ili mu zaka 5 zikubwerazi. Chabwino, Justin akuti, "I like your healthy." Okay, akuti, "I like your healthy status, Mr. President. My vote goes to you on 16th September." Chabwino. Uyu ndi Lomwe akuti, "Ife akongresi tadya mtoliro ndipo tatsegula m'mimba akufika kwa APM." Akuti komwe timati, akuti komwe timati nkwathu, akuti kuno watekesa aliyense, akungoti APM pangolini basi. Tapepesa bwana, kapumeni bwana, dziko mwatenga ili basi. Ifetu akuti ganyuyi tadya mtoliro osapsa basi. Chabwino, akuti ganyu amene amamenya ku chipani cha MCP angodya mtoliro osapsa, wapwetekanso m'mimba. Comment from Lomwe King Malawi. Chabwino, Kenan akuti, "And I quote, 'I'm not in this race for any personal benefits or glory. I'm here to work with you all Malawians ndi kupulumutsa dziko.'" Akuti awa chomwe atolapo ndichokuti inetu mpikisano umenewo asindikufuna ndiwine amakamaka zokhumba zakumtima kwanga kapena ulemerero wanga, ayi, ine ndili pano kuzakupulumutsani mu ng'anjo ya moto. Kumene kukuyankhula kwa APM. Comment iso from Kenani. Chabwino, uyu ndi Vic akuti, "Moto kuti budati, you are blessed. All the haters are new," akuti "are now quiet." Akuti, "You are God sent, keep up the fire." Chabwino, Sarima kuti, "Voti yanga ndi yanu big." Chabwino, Rollins akuti, "Gangata Alfred amatipula pa Central Region paja simasewera, he deserves a lot." Chabwino, akuti Gangata waipukusa Central Region kugwiragwira, akuyeneranso ulemu mbambande. Kana APM wanenazo kuti ndi onsewa adali pa makina alandire ulemu wawo. Taonapo achina Enoch atchula, achina David Mbewi, achina makamaka Jane Ansah ndi achina Gangata, achina Namalomba, onse adali pa makina awa alandire ulemu wawo, kuyankhula kwa APM kumeneko. Chabwino, ndingora pa comment awiri atatu andichite chokwanguka. Nkhani zoti mumve pamudzi pano ndi ngambwi ngambwi. Patience akuti, "Ona pangolini iwe, inu ndi eni dziko." Eflon akuti, "My vote." Chabwino, Max akuti, "Voti yanga akhala ready." Nkhani yavuta apa, taonapo kuti APM walemba chikalata chake chomveka bwino akupitisa kwa Amalawi ndipo ndachiwerenga momveka bwino. Atakhala ndipompa akamba kuti ma update onse atikhalanso tikubweretsa pamudzi pano. Imeneyi idali yachangu yomwe tidakonza, ndipo kunena kwathu tipati mukafika kumapeto osaiwala panga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.